Ola tadingken aku ras Kam tetap. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, arah penampat ras gegeh si berekenNdu, enggo kami pulung i bas ingan enda, terlebih-lebih keluarga Ketaren ras sangkep nggeluh, bage pe kami perpulungen. Janah enggo seh waktu si enggo aturken runggun gereja Bandung Barat, maka gundari kerina jemaat sektor kategorial nehken kata pengapul pergegeh man keluarga erkiteken orang tua kami, bibi kami, nande kami, mami kami, Biring, bage pe tergelar Nande David, enggo idilondu erpagi-pagi ndai. Erkiteken si e, maun keluarga banci lit i bas kecedan ate. Em sebabna ersura-sura kami nehken penghiburen, nehken kata pengapul i bas situasi si gundari enda. Mekuah atendu Tuhan, temani kami seh kari ku pendungi acara si enggo isikapken i bas diakonia runggun Gereja Bandung Barat nari. Endesken kami kerina kinileten kami, alokenndu toto ras sempurnakenndu toto kami. Reh kami, erkiteken Jesus Kristus, Juru Selamat Penebus kami. Amin. Man bandu lebe keluarga, asa si enggo pulung jenda, lit nari ngkapndu si man timan. Situhuna enggom serser ka, sebab si lit piga-piga kuta nari bas perdalanen denga nge di Pancur Batu, Medan. Jadi langa bo seh ku jenda, si Bandung, Jakarta, Jabodetabek, enggo me idah kami je kerina. Jadi enggo banci sibenaken. Bujur. Ue, bas dalan denga ya, ue. Jadi, dat kami berita, maka senina kami, Kristian Ketaren, paksana perdalanen dari Medan ku Bandung. Mungkin besok pagi tibanya. Oh, berngi, berngi enda melalui Jakarta, ya. Ya, jadi keluarga si enggo hadir, enda mia, jadi arah enda orang tua, arah enda anak. Jadi man banta kerina perpulungen, banci benaken lebe bas kam sektor 6. Bujur, jadi i jenda lebe kami i bas sektor-sektor, ibereken lebe ku sektor 6, perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda kami lebe mabai rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 80. Yesus nggeluh ni tendingku, siendeken ras-ras. Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, i bas paksa berngi enda, Tuhan, reh kami ngataken bujur ku lebe-lebeNdu, i ja i bas wari si pagi-pagi ndai, orang tua kekelengen kami enggo leben ngadap ku Kam. Tuhan, enda kerina gejapken kami, maka gegeh si tuhu-tuhu reh bas Kam nari, Tuhan, khususna man kerina kami, keluarga si itadingken orang tua kami enda. Bapa, Kam si hadir i bas tengah-tengah kami, gelahna kerina acara si enggo aturken pe banci enda erdalan alu mehuli ras tetap termulia gelarNdu si badia. Bagem Tuhan, i bas pengarapen kami i bas berngi enda, serahken kami ku bas tanNdu arah Yesus Kristus reh kami ngadap ku lebeNdu. Amin. Ya, men kita lebe Moria lebe si ngerana. Apai kam Moria kami, sektor 6? Bujur, i bas kesempatan enda, terlebih kami ngataken, kita ngataken bujur man Dibata, banci kita ipepulungna i jenda, amin pe kita erceda ate kerna kelawesen orang tua kekelengen. I bas berngi enda kita pulung, i ja orang tua kekelengen enggo lawes ngadap man Dibata, i ja piga-piga wari pe ia sakit. Gundari enggo sehat, man kam diaken kami, khususna agi kami, ikut erceda ate kami kerina Moria Sektor 6 i bas kelawesen orang tuanta enda. Labo kam ngenca kebenen, kami pe banci merasaken kebenen. Ikut nge kami kebenen i bas lawes enda. Tapi labo kita banci ngolangisa adi enggo Dibata si ngelebuh, erdilo, i bas si enda megegeh kita kerina, kam kerina, orang tua, keluarga, Dibata mereken pergegeh man banta kerina. Enda mencakap kami i bas sektor 6 nari, bujur. Jadi, i jenda kami sektor 6 lebe mereken kata man bandu, senina kami Bapa Kevin ras keluarga, bage pe ras diaken kami Nyonya Justin Ketaren. Kami turut berduka cita i bas kelawesen bibi, nande, orang tuanta si kekelengi kita. I bas wari si erpagi-pagi ndai enggo nehken padanna ras Tuhan. Jadi, kuakap adi kehilangen ningen kami kerina enda kehilangen erkiteken i bas awalna pe bibi enda, orang tua kita enda sakit, enda enggo siarak-arak ras-ras. Ras kami sendiri pe erbahan hampir setiap pagi erban toto gelahna bibi enda tetap i bas pengarak-ngarak Tuhan. Tapi kerina enda, makana situhuna kuasa si paling tinggi, si paling keleng atena man bibi enda me kap Tuhan. Jadi, enggo nehken padan man Tuhan enda enggo siikhlasken kuakap. Jadi, man bandu senina kami pe, Ketaren mergana. Enda senina, aku pribadi i jenda kami nggejapken tuhu-tuhu erceda ate i bas kelawesen bibi enda. Sebabna selama ia rumah sakit pe, enggo ras-ras kita lalap berkomunikasi uga kin bibi enda perawatenna oleh dokter. Jadi enda tuhu-tuhu enda idah kami uga kin semangatndu muat si mehuli nambari orang tuanta. Tapi bagi kata kami ndai, enda kepeken Dibata si metehsa kerina kegeluhenta, e maka mindo kal kami, maka siserahkenlah orang tuanta enda man Tuhan, gelahna ceda ate banci nese-nese sitik i bas ukurta, gelahna kita sitadingken kai si enggo ajarken bibi enda man banta si mehuli, elah si ikuti. Bage kap kami, makana sekali nari kami i bas gelar sektor 6 ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta i bas wari enda. Bagem sitik i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sebab mbue denga kari si ngerana, bagem kap kami bas sektor 6 nari, Bujur mejuah-juah. Sebelum kami memberikan sepatah dua patah kata untuk penghiburan buat keluarga semua, kami angkat satu pujian dulu. Ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. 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 Ya. Bujur man banta kerinana, terlebih man bandu Ketaren mergana, keluarga. I bas kelawesen senina tah pe turang kami, Nande David, i bas wari si sendah. La saja ngenca Ketaren mergana si kebenen, tapi ikut pe kami kerinana Saitun. I ja ibenaken berenda Saitun i Bandung enda. Nande David enda man kami ras-ras lako majekken perpulungen Saitun i Bandung Barat. Tapi erkiteken Tuhan si erdahin, Tuhan si erkuasa, la ka pe lit gegeh ras ngasupta lako ngambati perdalanna. Maka i bas si enda tuhu-tuhu, aminna i jenda gia ateta isirangken seninanta turangta Nande David. Enda siendesken man Tuhan, gelah Tuhanlah si mereken apu-apu si tuhu-tuhu man banta sekalak. Terlebih man keluarga Ketaren mergana. Sabar-sabari pusuhndu, amin gia ceda ukur dingen melenget pe. Si enda Tuhan kap si erkuasa. E maka siendesken keadaan geluhta man Tuhan. Gelah Tuhan si mereken apul-apul si tuhu-tuhu man kerina keluarga si tadingken nande David enda. Jenari pe, i bas kelawesen nande David i bas wari si sendah, tuhu-tuhu iarapkenna, aminna gia lawes nadingken doni enda. Tapi si niarapkenna kiniersan ukur, kiniersan arih bas jabu, subuk, anak permen, kempu, ras selebanna bage pe anak beru. Endam sura-sura nande David, bas ia enggo lawes nadingken kita. E maka pedahna enda, harapenna enda, endam perlu si gelem, perlu si lakoken, gelah la lit kesirangen sada ras selebanna. Gelah arah kerinana perbahanen ras perlako terpuji gelar Tuhan. Endam sura-sura nande David, keluarga si ntadingkenna, gelah ola sada pe si bangker-bangker, ola sada pe si sakit-sakit, mejuah-juah kerina, sangap mencari Dibata tetap si ngarak-ngarak kata paksa pe. Bagendam si banci kuseh man banta, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si erceda ate, kami bas gelar Saitun, tambahi kami ka sitik kerna kelawesen mami i tengah-tengah keluarga David. Jadi, bernostalgia kami kentisik. Piga-piga bulan terakhir ini lit program bas Saitun nari, maka kami melaksanakan kunjungan kasih man kerina keluarga si enggo lanai banci pulung. Kami jendai kebagian untuk ndahi mami enda. Sanga kami diskusi, labo lit idah tempa-tempa lit sakitna bagelah. Bahkan lit kesan bas aku, teh lit denga kang pinakit kami asa mami enda teku bas ukurku. Tapi bagem adi kita manusia rukur. Tetapi Tuhan ternyata berkata lain. Jadi i bas wari si sendah, enda me si idah uga rencana Dibata nandangi kita kerina manusia. Jadi inget kami ka mami enda jadi ketua Moria. E pe sada prestasi si kuakap si perlu generasi-generasi David kerina nginget bahwa mami enda berkarya dalam hidupna. Enda kuakap perlu si contoh. Jadi, endam tambahi kami maka kelawesen orang tuata enda labo kam ngenca erceda ate, tapi termasuk Saitun Runggun Bandung Barat pe merasa kehilangan. Tapi bas enda kerina, marilah sisehken enda man Dibata, Ia si mereken si mehulina man banta kerina, maka man bandu pe keluarga, elah sebagai gelemen, maka kerina kita Dibata si nentukenca. Endam tambahi kami, bujur. O Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja i bas paksa enda pe ngasup denga kami menghadapi situasi si nderpa ku tengah-tengah kegeluhen kami si tangkas man baNdu, Tuhan. I ja enggo cidahkenNdu kuasaNdu nandangi orang tua kekelengen kami, Biring Kepin. Tuhan, tentuna si enda, Bapa, megogo ate kami, aru ate kami. E maka i bas si enda bereken gegeh man kami, Tuhan. Sampati kami, gelah ngasup kami, Bapa, ngaloken kejadian enda. Nandangi keluarga pe, Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si mereken gegeh. Gelah alu bage, Tuhan, banci keluarga enda tetap muji dingen pebadiaken gelarNdu arah kelawesen orang tua kekelengen kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa, aloken Kam pemindon pertoton kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bujur, i bas paksa enda kami perpulungen sektor 4 ras sektor 8 lako mereken kata pergegeh man bandu, i ja kerna orang tua kekelengenta enda i bas wari si erpagi-pagi ndai enggo leben ngadap ku Dibata. Tentu i bas si enda kita sebagai keluarga tentu aru ateta. Tapi i bas si enda man bandu kekelengen kami, ya, pindo rusur gegeh, sebab kai orang tua kekelengenta enda umurna enggo 85 tahun ma bage. Jadi enggo lit bonusna sekitar 15 tahun. Tentu enda luar biasa situhuna. Janah sidah orang tua kekelengen kami enda, enggo pe lanai ia ngasup momon ke gereja, tapi ku gereja min nina ka bage. Kami megati kang bage reh ku rumah, mis nge kita iajakna rende. Rende kita nomor si de nina mis. Lanai pe nina buku e enggo ngasup, enggo ngasup ia ngendekenca. Jadi, i bas si enda tentu i bas umur 85 tahun, kita keluarga arah e pe banci kita sigejapken bahwa Tuhan enggo mereken si terbaik. Mereken si terbaik i bas piga-piga wari si lewat orang tua kekelengenta enda kesehatenna terganggu. E maka i bas si enda man bandu keluarga si nitadingken kekelengenta, pedas kam terapul kerina, sehat-sehat kam tadingken orang tua kekelengenta enda. Terlebih kam turang senina kami, bebere kami, siajar-ajaren kam, ula kam si rubat-rubat. Enda ka kuakap nca si banci tambahken kami, bujur. Bas kesempatan enda, kami pe turut berduka cita i bas kelawesen Biring enggo ngadap man Dibata. Ertoto kami kerina perpulungenndu maka kam keluarga pe lampas megegeh, lampas kam terapul. Sebab bagi kata si perlebe ndai maka orang tuanta enda enggo kal gedang ibereken Tuhan man bana umur. Jadi kerina kam keluarga pe enggo me malem atendu i bas kam ngarak-ngarak orang tua kekelengenta enda. Asa gegeh ras ukurndu lit kerina enggo isehkenndu man Biring enda. E maka enggo waktuna nina Tuhan, keleng ate keluarga kerina, Biring enda, tapi gundari enggo kelengen ate Tuhan ia asangken kita. E maka i bas kelawesen orang tuanta enda, secara manusia enggo me situhuna banci kam ikhlas. Tapi adena sirang ningen labo lalap kita ngasup ngataken kata sirang. Tapi i bas paksa enda, enda me waktu si pas nina Tuhan man bandu kerina keluarga. E maka ertoto kami kerina perpulungenndu, lampas kam terapul, janah pe kata pengapul si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari pe banci jadi i tengah-tengah kerina keluarga besarndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu. Endam kata kami mereken kata pergegeh man bandu keluarga Ketaren mergana i bas sektor 4 nari ras sektor 8. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. Susah ntah senang ia i bas geluh enda. Aminna ia bas perbeben pernah leman bana. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedahna. Pindo gegeh ras pasu-pasuna, iberekenna man banta. Aminna latih mesera, gegeh iberekenna. Tetap ernalem man bana, idekah geluhta. Mejingkatlah ndahiken dahinna, gelah meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras ia, terpujilah gelarna. Bujur, perlebe kami arah Lembaga Moria ngataken turut ermorah ate man kerina keluarga i bas kelawesen kekelengenta Bibi mulih ku Tuhan. Pengalaman dengan Bibi dulu waktu jadi ketua, ya, ketua Moria. Sange aku seksi i kepengurusen, sanga Bibi jadi ketua. Sering dimintanya untuk nyiapkan koor untuk Moria. Jadi pada masa Bibi ini, kepengurusan Bibi, Moria itu sering belajar koor dan nyanyi di gereja. Makanya tadi juga si perlebe ngatakenca, adi reh kita ku rumah pe, minter nge ajakna rende. i bas kitab ende-enden nari. Itulah kenangan bersama Bibi pada saat Bibi menjadi ketua. Mungkin untuk kita semuanya, usia 85 itu usia yang tua ya, kalau sekarang sudah puas dan sudah banyak bonus yang diterima dari Tuhan. Kalau umur usia rata-rata hidup misalnya 70, maka Bibi sudah dapat bonus 15 tahun. Satu yang menjadi kekuatan kita yang ditinggal Bibi, dan mungkin juga dulu firman Tuhan ini juga menjadi penghibur bagi Bibi pada waktu masih hidupnya, diambil dari Mazmur 71 ayat 18. Ayat 18a, Mazmur 71 ayat 18a, di situ dikatakan, "Sampai masa tuaku dan putih rambutku, ya Allah, janganlah meninggalkan aku." Itulah harapan kita semuanya, dan doa kita sama seperti Mazmur ini, sampai masa tua kita, Tuhan tetap bersama dengan kita. Dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Em perlebe kataken kami, mungkin itambahi teman-teman Moria si deban. Bujur. Endam kata i bas kami nari Moria Runggun Bandung Barat. Susah ntah senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbebe pernah leman bana. Geluh bas Tuhan malem ateta si begiken pedana. Pindo gegeh ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. Perpulungen si erceda ate, kami i jenda enggo tedis perpulungen sektor 5 ras sektor 7 nari i bas GBKP Bandung Barat. Kam teman kami sektor 5 nari lebe erbelas. Aturkenndu. Ya, perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jenda kami bas sektor 5 ras sektor 7 nari bereken sitik kata pergegeh. Ibuat kami jenda i bas Filipi 4 ayat 13, bas cakap Indonesia nina, Filipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku." Jadi ini dituliskan oleh Rasul Paulus di saat dia memang dalam kondisi yang menyakitkan, dalam kondisi yang memprihatinkan, terpenjara di bawah tanah, dalam keadaan sulit. Tetapi pengalamannya bersama Tuhan membuat dia mampu mengatasi segala perkara, dikatakannya di sini. Semua persoalan bisa diatasi ketika bersama dengan Tuhan. Jadi, enda harapan kami man kam kerina perpulungen si tadingken orang tuanta enda, bibi enda, gelah Tuhanlah, Tuhan Yesus tetap menjadi tempat kita bergantung. Mungkin banyak pertanyaan, mengapa, mengapa, mengapa harus begini? Tetapi semua jawaban itu ada di dalam Tuhan, Tuhan kita Yesus Kristus. Kami terakhir ketemu dengan bibi ini mungkin tahun lalu, ketika senina kami, almarhum Justin masih nggeluh denga. Di situ sempat kami ngomong-ngomong sama bibi ini, walaupun tidak banyak dia bicara, tapi kami masih sempat berbicara-bicara pada saat itu. Jadi, mari kita melihat semua yang kita hadapi ini, bahwa Tuhan punya agenda buat kita. Tuhan sudah memiliki jalan-jalannya bagi kita, dan rancangan itu pasti yang terbaik yang daripada Tuhan. Em bas kami nari man keluarga kerina, kiranya Tuhanlah yang memberikan kekuatan bagi kita semua. Amin. Tambahi kami sitik i bas sektor 7 nari, i bas Pengkhotbah 7 ayat 1, arapen kami makana tetap kam megegeh keluarga, i bas kelawesen orang tua si nikelengi kita, si melala kal pengorbanenna, kekelengenna si terkejap man banta kita kerina, khususna bas keluarga. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Jadi, i bas kelahiran melala kita si bersukacita, hanya satu yang berduka, yaitu yang lahir. E maka, i bas kematian sebalikna, ras e me dalanna makana banci jumpa ras Bapa i Surga. E maka erkiteken si e, kata kunci si e, enda me jadi pergegeh, enda me jadi harapan man bandu kam kerina keluarga, ras bage pe kita kerinana. Toto kami, tetap kam megegeh, Kesah Si Badia si natang kam kerinana, i bas pagi melepas orang tuanta enda. Bage pe ras wari-wari seterusna, Dibata si masu-masu kam kerinana. Enda me kata i bas kami nari, bujur. Ya, enggo banci salamindu keluarga. Kataken man Yesus, imelungun kam. Dah nakap suindu, iberena senang. Todahiken Ia, i mesera kam, nggit Ia nampati, maka kam senang. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina. Kata Dibata si niangkatken kami guna jadi renungenta i bas berngi enda, i bas ceda ru ateta, ibuat kami i bas Masmur 90 ayat 10 ras ayat 12. Masmur 90 ayat 10 ras 12, bagenda kata Tuhan. Dekahna kami nggeluh lit 70 tahun, adi kami megegeh banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen e me ayam-ayam nggeluh kami. Pedas-pedas keri umur si gendek e, jenari lesap me kami. Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. Terjeng jenda. Perlebe kami temanndu sada kiniteken i bas Runggun Bandung Pusat, bage pe Bandung Timur ngataken ikut erceda ate man bandu kerina keluarga kekelengen kami. Iangkatken kami Masmur 90 enda jadi kata pergegeh man banta i bas berngi enda. Si pemena lebe, adina kesirangen ras orang tuanta enggo pasti enda jadi sada kearun ras kendelen ate bas kita. Tapi di balik si e, inen kami ndai momo, maka cukup gedang umur si ibereken Tuhan nandangi nande kekelengenta enda, i bas menikmati pasu-pasu Tuhan, bage pe i bas erbage-bage si harus idalanina. Enda sendalanen akap kami ras Masmur 90 enda. Jadi, Adina soal kematen, enda enggo sukatken Tuhan, garisken Tuhan. Makana kami secara pribadi tidak pernah mau berbicara tentang umur itu ada bonus atau tidak, tidak. Bage kin ngenca tetapken Tuhan. Janah adina sinen ku bas Masmur 90 enda jelas kal katakenna, maka kegeluhen manusia enda desken erkumesah ngenca. Pedas-pedas keri dingen gendek bage lesap me. Ertina maka labo lit kegeluhen enda si sifatna rasa lalap. Segala yang ada di dunia ini adalah kesementaraan, termasuk kegeluhenta sebagai manusia si itepa Dibata. Ya. E makana di soal kematen itu bukan soal tinggi rendahnya umur, tapi soal ketetapen Dibata. Sebab lit kang anak-anak la ka bo sempat tubuh ku pertibi enda pe, enggo idilo Dibata. Ertina ate kami ngatakenca man bandu keluarga bahwa wari si ndai itetapken Tuhan, i je me orang tuanta ngadap man bana, ipermuliaken Dibata, nangtangi kerina kinilatihenna sedekah enda, nangtangi kerina sakit pinakit si lit i bas ia, ipulahina me kerina si biakna sementara bas doni enda. Umur 80 tahun ningen enda labo umur si gendek. Tapi bicara sinen perdalanen orang tuanta enda, erbage-bage, ya, hal si harus idalanina bas kegeluhen enda. Ya. Aku ban rusur ka bage ikut Saitun dehndu. Geluhta enda melala kal rusur ngerana soal uga kita ndalani geluh ras uga pepagi kita ndungi kegeluhen enda. Adi umur 30 tahun kita, biasa jumpa kita ras temanta dehndu. Enggo kam erjabu? E rusur si orati. Adi umur 40 tahun jumpa ka kita, piga enggo pupusndu? Nina. Umur 50 tahun, ena enggo ka isungkun, piga kempundu? Umur 60 tahun, enda biasa ka orang tuanta Saitun ercakap-cakap ia sapih-sapih ia, piga kalak enggo mate temanta, nina. E umur 60 tahun e. Umur 70 tahun, lit denga nge temanta nggeluh selain kita, nina. Umur 80 tahun, ia radu ia pe lanai si tandan. Kam ise, nina. Nah, hukum termodinamika dua pun berkata seperti itu, bahwa semakin lama tubuh kita ini akan semakin rapuh. Tidak ada yang sifatnya kekal di sana. E maka jelas kal kataken Musa bas pengogenta enda, dekahna kami nggeluh lit 70 tahun, adi kami megegeh banci seh 80 tahun, tapi inget, kesusahen jadi ayam-ayamna. Dan itu terbukti. Ya, itu terbukti. Artina enda ngatakenca, adina ibereken Tuhan orang tuanta cukup ndekah ras kita, itu sebuah kehormatan yang Allah berikan, sekalipun mungkin, ya, i bas ujung metua orang tuanta enda melala hal-hal si harus kita anak enda mperjuangkenca, engkelengi ia, si tambahi saber ateta, enda jadi kesangapenta sebagai anak. Janah dahin e enggo idungina i bas wari si ndai. Nah, ertina ate kami ngatakenca, enggo seh sibarna, lanai lit gegeh, la lit ngasupta, sekalak pe kita la erkuasa nandangi geluh nande kekelengenta enda. E maka bagaimana kam keluarga bisa menerima ini dan sungguh-sungguh menyikapi enda pe alu kiniteken ras pengarapen i bas Kristus. Itandai kami kam kerina kalak si erkiniteken, abang kami Ketaren mergana pe. Ya. Enda ia. E maka si peduaken, ayat 12 katakenna, "Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar." Arah kematen me kita erlajar bahwa hidup ini akan berakhir, dan ketika kita sadar bahwa geluh enda pasti ngadi, Bagaimana kita menjalani hidup enda? Uga kita ndalani geluh enda? Khususna kam, uga kam ndalani ceda aru atendu paksa enda alu tetap erkemalangen man Tuhan, erpengendes man Dibata, seh maka ibereken Dibata man bandu kebijaksanaan i bas tuhu-tuhu ngasup menyikapi ceda aru ate enda alu cara si payo. Aku menarik kuakap kematen Abraham pe. Abraham mate ia, ersada kal arih anakna, Isak ras Ismail ngkuburkenca i Gua Mahpela. Padahal, adi siidah uga anakna tupung nggeluh denga ia, nggeluh denga ndeharana, la siperkuanen kalak enda, rubat. Tapi kenca kematen bapana, ersada arihna ngkuburkenca pe. Ate kami ngatakenca, i bas ceda aru ate, penadingken nande kekelengenta, kalak Karo rusur ngatakenca, ula erpenanda-nandan, orang tua lanai tengah jabu. E maka megegeh kam kerina keluarga, Tuhan si ngapuli kam, Tuhan persadaken tetap arihndu, alu bage ceda aru ateta gia, em dalanta ersaksi bahwa kiniulin ras keleng ate Tuhan e la erleka i bas kita nari. Terpujilah Tuhan i bas ceda atenta pe. Bujur. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tek kal kami Dibata la ngelupaken kami. Bage pe kerna kelawesen orang tua kami, Biring i bas paksa enda labo Kam lupa, Tuhan. Tapi bas kelawesen orang tua kami enda me Kam nuduhken keleng ateNdu. Rikutken ras kata si enggo ipesehndu man kami kalak si erkiniteken. Kematen me dalanna jumpa ras Kam. I bas kelawesen orang tua kami enda, endesken kami ku Kam, Tuhan. Raduken kerina teladan, bage pe pengajaren contoh si enggo ndube iukirna i tengah-tengah keluarga, gereja, bage pe masyarakat, jadi contoh man kami kerina, terkhusus anak-anak bage pe kempu i tengah-tengah jabu. E maka i bas paksa enda, i bas kelawesen kekelengen kami, kerina keluarga si itadingkenna Dibata si ngepkepsa. Dibata si mereken gegeh ras pengapul si tuhu-tuhu. Gelahna arah si e Bapa ngasup ia ngalokenca. Bage pe la bene kinitekenna. Reh ersadana arihna bas keluarga. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kegeluhenna sada persada. Pasu-pasundu tole usaha pendahinna. Bage pe anak-anak kesehatenna kerina. Gelah arah si e pe teridah kuasa Dibata tetap engkawali ia kerina. Bage ka pe ertoto kami, kerna keluarga si itadingken orang tua kami enda pe, banci tetap jadi contoh ras teladan nandangi gereja Tuhan bage pe masyarakat. Dage Bapa kami kerina temanna si sada kiniteken, si enggo nehken kata pengapul pergegeh bas paksa enda, Dibata si papankenca ku mata pusuhna. Dage Bapa, endesken kami daging kula pertendin kami, Dibata tetap si ngepkepsa. Sasapken salah dosa kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku ndalani wari-waringku, tundalenku Kam Dibata si perkuah ras erkuasa. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda tedis kami turang seninandu PJJ sektor 1 ras sektor 3, enda kami benai kami lebe bas sektor 1 nari. Perlebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, aminna pe i bas paksa enda lit kita i bas kearun ate erkite-kiteken orang tua si kelengi kita enggo nehken padanna man Dibata i bas erpagi-pagi ndai. Jenda kami turang seninandu PJJ sektor 1, khususna kami lebe nehken kata pergegeh sitik kerna i bas kelawesen bibi enda ngadap ku Dibata. Man kam keluarga lebe khususna nin kami, kami kerina ikut ermorah ate i bas kelawesen bibi enda. I ja kearun atendu tah pe kecedan atendu, kami pe ikut ngenda nggejapkenca. E makana nin kami, lampas kam megegeh, lampas kam terapul, i ja orang tua kekelengenta enda enggo sikap inganna bagi bas kinitekenta makana ku ja perlawes bibi enda enggo sieteh. E makana situhuna nin kami lanai bo pedah kita ndekahsa lit i bas kecedan ate. Sebab bagi sieteh kita makana bibi enda enggo usia enggo cukup gedang. 86 tahun. Jadi akap kami man bandu kerina keluarga, khususna Ketaren mergana, makana i bas bibi enda enggo nadingken kita melala situhuna kesan dan pesan akap kami si enggo alokenndu, khususna kam bas jabu. E maka nin kami i bas paksa enda, kai si banci si contoh kiniulin i bas bibi enda, kami pe enggo piga-piga kali kami ku rumah. Jadi cukup memang akap kami, ya, melala pedah-pedah tapi pesan-pesan banci sehkenna. Sentabi nin kami lebe labo ngungkit-ngungkit si ndekah, sangana nggeluh denga almarhum impal kami Justin. Megati kami ku rumah. Jadi jumpa ras bibi enda pe meriah nge akap kami. E maka kami pe terkesan nge i bas bibi enda lawes nadingken kita i bas paksa enda. Jadi bagi enggo sieteh kita makana bibi enda enggo dungina dahinna i bas doni enda. Alu mehuli, alu kerina pegedang-gedang anak ipupus tengah jabu, bage pe terus ku kempu-kempu. E makana nin kami sekali nari man bandu khususna kam Ketaren mergana sada jabu kerinana. Ulalah kam ndekah-ndekah, lolah-lolah erceda ate. Makana bage nin kami, lit denga dahin-dahinta si deban si banci silakoken kita, kai nde si itadingken bibi enda, tah lit denga tadi tegun lolo, tah lit denga pedah-pedahna lenga silaksanaken. Enda me ka tugasta akap kami. E maka nin kami pe sekali nari, kami bas PJJ sektor 1 nterem kami jenda, tapi aku enda enggo suruhna ngewakilisa. E makana lampas kam terapul, e ngenca akap kami pesan kami, sebab enggo teh sieteh makana gua perbahanenndu nandangi bibi enda, enggo maka kami kerina, khususna bas kita, Runggun Bandung Barat enda, gua kekelengen si enggo isehkenndu nandangi orang tuanta enda. Tapi ia enggo dungina dahinna, enggo ka seh waktuna nina Dibata, e maka lawes ia nadingken kita, tek kita makana ingan bibi enda pe enggo sikap i kerajaan surga. Ya, mungkin enda ngenca lebe banci si peseh kami kata pergegeh, lampas kam megegeh, sehat-sehat kam kerina, kita kerina tadingken bibi enda i bas rumahta masing-masing. Bujur. Oh. Ya, jadi enda maka kami, maka mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tehndu Bapa maka iluh i bas mata pe sepaksa enda i bas kami sekalak-sekalak. I ja i bas kelawesen orang tua kekelengen kami enda ngadap man bandu. Bas enda Bapa, tetap kami erpengendes man Tuhan saja, maka kai si enggo jadi i bas paksa enda i bas tengah-tengah keluarga Ketaren mergana pe, tek kami enda bekas kerina penjujurindu maka banci jadi. E maka bas e Bapa, ertoto pe kami, maka lampas kerina keluarga banci terapul. Banci ia pe siapul-apulen sapih-sapih ia i bas jabu, terlebih-lebih pe nandangi Kam, Tuhan kami. Enam toto sembah kami Bapa, sehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. La lit ngasup la gegehku ndalani wari-waringku, tundalenku Kam Dibata si perkuah ras erkuasa. Perpulungen si ceda ate, kami jenda cinder, Mamre nari, Mamre Runggun Bandung Barat. Kami menyataken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kami, Nini Biring Kevin. Jadi bagi lagu ndai si rendeken ras-ras, maka i bas Tuhan kita megegeh. Oke. Jadi, kam enggo pulung kerina senina kami ning kami sekali, ntah pe turang kami. Kami junior i Runggun Bandung Barat enda, senior kami em nande kami enda i bas berdiriNa GBKP Bandung Barat. Jadi, ingan kami erlajar selama enda, tapi enggo lawes, jadi kai si enggo benakenna awal, em kari usih kami sebagai junior-junior i bas Runggun GBKP Bandung Barat enda, termasuk kami Mamre. Endam kami i bas Mamre nari, sekali nari menyataken turut berduka cita i bas kelawesen nande kami, Biring Kevin Ketaren. Enda labo kata penutup, arah apai kita Mamre, banci tambahi kita. Bujur. Kata kami kerina Mamre Runggun Bandung Barat, arapen kami, kam kerina keluarga, Ketaren mergana ras Milala mergana, lampas datken pengapul i bas Tuhan Dibata nari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, perpulungen si ermorah ate, erdandanken kelawesen orang tua si nikelengi kita. Khususna i bas paksa enda kami kerina anggota PJJ Sektor 2, si kin gelgel nari ras orang tuanta enda kami sada sektor. Melala pengalamen suka duka, pembelajaren-pembelajaren kegeluhen, si banci ertina idat kami arah dalan kegeluhen orang tua kami enda. Orang tua kami enda labo hanya ertina ia nggit negor, tapi ia pe nggit ka mujiken. Ertina ngajari kami kerina anak-anakna si nguda denga, si mungkin kurang beluh i bas ncibalken kerina ranan ntah pe kegeluhen i tengah-tengah doni enda. I bas wari si ndai erpagi-pagi, enggo idatken kami berita maka nande kekelengen enda, bibi enda, enggo ngadap ku Dibata. Situhuna sengget kami, sebab labo iarap kami ertina bagenda rencana Dibata man orang tuanta enda. I bas terakhir si baba ia ku Rumah Sakit Hasan Sadikin, pulung kita ja piga-piga keluarga. Kami pe sektor 2 perwakilen seh kang ertina hampir wari erpagi-pagi timai kami perkembangan bibi enda. Tapi rikutken saran i bas keluarga kena nina, jaga kesehatan kena. Ya, i bas kesempatan si deban banci ka kita jumpa i jenda nina. Jadi, bage ka pe i bas wari pepagina, dat kami maka usaha keluarga cukup luar biasa iperluken dareh, maka dareh ndai pe tercukupi kerinana. Enda kepeken icidahken keluarga ras kerina sima-sima, maka ersura-sura kita gelah orang tuanta enda pulih kembali kesehatenna. Tapi i bas wari sendah orang tuanta enda ertenah la erpudun, sengget kita kerina. Tapi sebagai kalak si erkiniteken, tentuna enda siamini maka kerina kita kalak si erkiniteken, kematen e me dalanta jumpa ras Dibata. Jadi, man bandu kerina kekeleng kami, Ketaren mergana, bage pe Sembiring mergana kalimbubu kami, ras kita kerina si pulung i bas paksa enda, sigejapkenlah maka Dibata memiliki rencana yang terbaik man orang tuanta enda. La atena ndekah orang tuanta enda, ia latih i bas penakitna, ia menderita i bas penakitna. Tapi isampatina ia, iberekenna dalan si terbaik. Jadi man bandu kekeleng kami kerinana, ulanai kam ndekah-ndekahsa latih ukurndu, idahlah maka Dibata e perkuah. Pasti rencanana man orang tuanta enda e me rencana si terbaik. E maka tetap sipuji ia, siikhlasken orang tuanta enda ndahi Bapa i Surga. Tugasta e me kap, maka kita kerina keluarga, kita pe anggota PJJ sektor 2 si enggo tadingken orang tuanta enda. Kai si lakoken orang tuanta enda sanga ia sehat denga, rajin ia perpulungen, kuakap enda jadi semangat man banta. Maka ula pagi ngenca lanai lit bibi enda, enggo ka ertina semangat si ndube si enggo iberekenna enggo lanai teridah i bas kita. Jadi bagem kekeleng kami, kam kerina keluarga, tetap kam megegeh, tetap kam erpengendes man Dibata, Dibata pasti nampati kam. Enda me kata si banci peseh kami, i bas kurang lebihna, kerina pelayan kami sektor 2 i bas berngi sendah, sentabi kami man banta kerina. Mbera-mbera i bas wari-wari si reh, reh beluhna kami ertina ndahiken kerna tugas-tugas kami sebagai anggota PJ sektor 2, guna kita siajar-ajaren, sikeleng-kelengen, aminna gia orang tuanta enda lanai ras kita. Kata enda gendek, enda kuakap banci itambahi terus nata si deban. Ya. Man bandu pengurus, kuakap enggo banci tambahindu. Bujur, perpulungen si erceda ate, i ja erpagi-pagi ndai bibi enggo nehken padanna. Morah ateta, megogo ateta, tapi enda enggo Dibata si ngaturkenca. Sabna, bibi enda pe enggo kuakap ndekah sitik ia. Man ara-araken pe, ia pe situhuna enggo melatih akapna. Tapi aku percaya dia pasti ke surga. Jadi, man kam pe anak-anak, Kela ras Permain, persada-sada arihndu, aminna bibi enda kuakap enggo dungi dadahinna. Kita percaya ia akan ke surga. Jadi, kam si nitadingken, lampas kam terapul kerinana, gelahna ia pe natap i surga nari, anak-anak Kela ras Permain pe ersada bandu arihndu kerinana. Sabap si ia pe meriah nge ukurna adina kam ersada kerinana, aminna ia pe enggo lawes nadingken kita. Kami pe gejapken kami i bas PJJ, aminna bibi enda gia enggo lawes, tapi inget kami kai pedah-pedahna, kelen harus semangat bage. Ia pe semangat sidahi bage meriah kel ukurna bage. Aminna ia kadang-kadang ya, gua terakhir-terakhir enda ndai mungkin ya masih uga ya, diam bage kai bage man banta. Tapi aku yakin percaya bibi enda marenda adi sehatlah ia, ja pe kita jumpa, ya senyumlah, tertawa bage. Jadi si inget e kerina, ya kita sedih. Tapi enda kerinana enggo rencana Tuhan. Jadi enggom kuakap ndai mbue si ngerana, mbue si mereken kata pengapul man bandu. Enda kuakap sitik tambahi ngenca, jadi sehat-sehat kam, ras ersada arihndu kerinana. Bujur. Perpulungen si erceda ate, bujur sikataken man Tuhan, berekenNa denga kesempaten man banta, mereken kata pergegeh man turang ras seninanta ras pe bage keluarga Ketaren ras Sembiring. Kami Ketaren, beru Ketaren, bere Ketaren, jenda ngataken ikut erceda ate. I ja i bas kelawesen nande tengah, erpagi-pagi ndai enggo ngadap man Tuhan. Jenda umur nande tengah 86 tahun, luar biasa, adina bonus enggo lit bonusna melala. Tapi adi nande orang tua ningen, lawes ia megogo morah ateta perban melala kenangen, kenangen ras orang tuata enda, enda merbanca aru megogo ateta. Tapi sieteh orang tuata enda enggo lawes ngadap ku Dibata, sieteh ia i ja inganna. Jadi, kami sekali nari ikut ermorah ate man kam, turang kami, senina kami, ras keluarga kerina. Sada si kukataken jenda, lit waktuna kita ras i bas doni enda, lit ka waktuna kita sirang i bas doni enda nari. Jadi, megegeh kam keluarga kerina, sehat kam i bas Tuhan, megegeh kam. Enda bas aku nari, bujur, tambahin ndi bibi. I bas kelawesen eda kami, beru Sembiring, tuhu sedih nge siakap. Sebab sieteh eda enda enggo ndekah sakit. Jadi, i bas nderbih ndai jam pepagi ndai enggo seh padanna ras Dibata. Man kam permen kami kerina, amin gia sedih siakap permen, tetaplah enda kerina sigejapken emkap erkiteken kekelengen Tuhan man banta. Jadi, sekeleng-kelengen kam kerina, sisampat-sampaten kam. Ras pe sipindo gegeh man Tuhan, gelah Tuhanlah si mbereken pengapul man banta si tuhu-tuhu. Bujur. Bujur sikataken man Dibata, perban nina bas firman Tuhan, "Hidup bagiku Kristus, mati adalah keuntungan." Jadi adi untung nina firman Tuhan, harus kita bersyukur. Nah, jadi kuakap pe kam kerina, permenku kerina, tehndu ayat e. Jadi sada kelebihen eda-eda si kuinget. Kami nai tetangga Pancur Batu. Aku kitik denga enggo lebe rumahku ede. Jadi sada kelebihen eda-eda, beluh kal ia pedehder kita ras kade-kade. Jadi aku ras tengah enda, Bapa David, enggo bagi kade-kade turana kal aku ban ede. Jadi kai pe rusur bage me, adi je ede enggo. Meriah kap kami kerina ban ede. Jadi e kuakap lit sada si manikuten bas ede, ia beluh pendeher kade-kade. Nah, jadi em si kuikutken kai si nina rusur bas ede, asal ndeher aku ras tengah Bapa David, enggo ia. Mis, ih, ras turangna nake, turangna nake, lanai kita ingetna, nina mis. Aku ras tengah marenda sekali ndeherna. Nah, jadi kai pe ninta kerina, kai nina Dibata eng situhuna. Mati adalah keuntungan, hidup bagiku Kristus. Emang kai dah nipa ayo kami cirem nge kerina. Padahal iteh kami, gua ku ja eda enda laus enggo teh kami. Jadi kuakap, aku pe sebagai penyambung lidah beru Ketaren si Rulo enda, seluruh dunia enda kira beru Ketaren wakilna. Jadi kami pe turut bersukacita. Labo berdukacita perban ku surga ia, turut bersukacita atas pertemuan eda ras Tuhanta Yesus Kristus. Kami pe la nggedang ngerana, em i bas kami nari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, gelah kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, ersalah geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Ya, mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah man bandu kam, kekelengen kami khusus keluarga Ketaren mergana. Siinget maka nina kuan-kuan, tidak ada pesta yang tidak berakhir. Ras pe tentuna e keriahen bage me ia, keriahen e pe kepeken ngadi kang. Bage ka pe ras-ras kita ngejapken kerina bahwa tidak ada kehidupan yang tidak berujung juga. Janah i bas kita ngerana kerna kehidupen, bage pe kerna kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Mazmur 24 ngatakenca, Tuhan kap empuna percibi enda ras kerina si nggeluh i je. Tuhan kap empuna pertibi ras kerina si nggeluh i je. Janah enda ngataken man banta maka adi Tuhan empuna pertibi ras kerina si je, kita yakin dan percaya kita juga adalah empunya Tuhan. E maka di Roma 14 ngatakenca, nggeluh tah mate kita sikerajangen Dibata. Nggeluh tah mate kita sikerajangen Dibata. Sada hal si unik si ibereken Dibata nandangi posisi manusia. Kerina si nggeluh i bas pertibi enda Dibata empuna. Tapi bas kerina si nggeluh bas pertibi enda ndai, maka ikatakenna, Rasul Paulus ngidahsa, manusia si ikut sada bagin i bas si nggeluh bas pertibi ndai, maka ikatakenna je manusia e, jelma e, nggeluh ntah mate, ia sikerajangen Dibata. Sada hal si perlu ka pe sisyukuri, bahwa dalam kepemilikan Tuhan akan kehidupan kita, e maka iberekenNa kesempaten-kesempaten guna banci ka kita merasa memiliki, guna banci ka kita merasa kepemilikan kita milik Tuhan, tapi ibereken Dibata ka kesempaten man banta guna kita merasa memiliki. E maka nande kekelengenta, enggo ibereken Dibata kesempaten man banta guna memiliki rasa bahwa kita, bahwa Dia milik kita. Nande kekelengenta enda sikerajangenta. Inilah keluarga kita. Janah i bas si DKP tentuna, i bas kepemiliken si bage rupana, kita tetap denga milik Tuhan. Tapi rasa kepemilikenta ndai enda mulih kempak Dibata. Mulih kempak Dibata, maka nande kekelengenta si pernah similiki, genduari dia mutlak milik Tuhan. Genduari dia mutlak milik Tuhan. E maka bas ia mutlak milik Tuhan e, gia ia secara daging bukan lagi kita yang memiliki, tapi tetap dia milik Tuhan, ras kita si nggeluh denga pe tetap denga milik Tuhan. Daka adi je kita ngerana secara iman, bahwa memang banci sikataken kematian itu bukan perpisahan. Kematian itu bukan perpisahan. Engkai maka bukan perpisahan? Sebab satu yang memiliki kita. Satu yang memiliki kita itu Allah itu. E maka, e ka pe min banci ka si, ia, pegegeh-gegehi dirinta. E maka i bas kerina kejadin enda, i bas kerina acara si aturken sendah bage pe ras pagi, bagi si ngerana si arah lebe ndai, sada sura-suranta, sada sura-suranta. Filipi 4 ayat 13 yang telah tadi dibacakan oleh si arah lebe, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan." Jadi, kita minta kekuatan kepada Tuhan, sipindo gegeh man Dibata gelah ngasup kita. Janah itulah luar biasanya Tuhan kita. Kami tek kam ngasup kerina, tapi luar biasanya Tuhan ning kami, adi lit di antara kam si la ngasup, ada Tuhan si pengasup kam. Lit Dibata si pengasup kam. E maka nina i bas kitab Korinti da kam, kerina kiniseran si reh man bandu e, seri nge biakna ras kiniseran-kiniseran si lit ialami kalak i tengah-tengah doni enda. Ngasup kam ndalanisa, tapi adi kune kam la ngasup, lit Dibata si nampati erbanca kam ngasup. E maka man keluarga, satu kekuatan kita berserah kepada Tuhan. Satu kekuatan kita minta penghiburan dari Tuhan. Enda me akap kami si banci ituriken kami sitik, ntah lit kita si nambahisa, enggo kam pagi ka, bage me ninta, mari ras kita ertoto, langsung enda situtup pertoton Tuhan atau lit denga? Oh ya. Jadi bage man bandu kam kerina keluarga, enda me kami Majelis Runggun si lit Bandung Barat, i bas ngaturken acara si sendah. Enggo me ipekeri kami gegeh kami, beluh kami, saja bas kurang lebihna, ya beginilah yang terbaik telah kami berikan. I bas si e tentuna bicara lit si kurang, bicara lit si la tengteng, lit si la payo, ula e jadi tama-tama ukurndu. Tapi itu juga mungkin bisa jadi penghiburan bagi kita, bahwa dalam segala situasi, ternyata bas la bagi ukur e pe banci sidalani alu mehuli, eda kam bage ka ia, em min si apa, si idah bas si enda. Maka Dibata si masu-masu, berekenna gegeh, berekenna ka pe istirahat si mehuli man keluarga, man sangkep geluhta guna banci ka si ikuti ka perdalinen acara bas wari si pepagi. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, malem kal ate kami. I bas kami ermorah ate, i bas orang tua kami ngadap man bandu. Enggo melala Tuhan, gegeh, pengapul, pedah-pedah si seh man kami, si seh man keluarga. Enggo melala pe kebenaren katandu si turiken kerina anak-anakndu, guna banci kami nggejapken dingen ngidah maka Bapa, keleng kap atendu kami, keleng kap atendu keluarga. I bas kerina kecibal kegeluhen, terkhusus i bas kecibal si genduari pe, la kap urak keleng atendu. Bere Tuhan maka KesahNdu si Badia si pepankenca ku bas pusuh peraten kerina kami si megikenca, terkhusus nandangi keluarga si tadingken nande kekelengen kami enda. Bapa, e maka erpengendes ras ernalem kami man bandu. Seh maka i bas gegeh pengapul si seh man kami, enda jadi gegeh ras kengasupen man kerina keluarga, man perpulungenndu, man sangkep nggeluh, guna banci ka ikut i bas acara si niaturken i bas wari si pepagi. I bas si e Bapa, bereken gegeh, bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen, bereken ukur si pinter, ukur si terang. Seh maka gia kami i bas ermorah ate, si mehuli, si terbaik, banci denga ngasup kami ngelakokenca. Pasu-pasundu kerina sangkep nggeluh si mungkin i bas perdalanen si lenga seh ku bas ingan enda. Bahan dage Bapa, maka i bas pasu-pasundu i bas acara si pepagi enggo kuh sangkep si pulung seh maka perdalinen acara pe banci erdalani alu mehuli kerina. Pasu-pasundu ka pe anak beru si ngaturken kerina acara. Pasu-pasundu ka pe runggun gerejandu si ndungi acara i bas liturgi penguburen. Kerina enda endesken kami ku bas tanNdu Bapa, keleng ateNdu si nemani kami. Iujungi kami acara bas berngi enda alu sada pengarapen, Kam Tuhan tetap ras kami. I bas Kristus Yesus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Selamat malam man banta kerina.